Hello, sopite ho. Tulai tah a idinmun u toh kitoh, kitilkhouna a inei thei u Pathen in Gideon lamkaina Israel te gal ana josah thusim khat ana ngai kit u hite. Amasan gam le nam dinga pasal hangsan Kuki chapa ahinkho mollem ho jana sangtah ipeh uvin, chule i-itnau, ingailutnau le ihomthonau sangtah iphong uve. Tah chapa, tah chanu, Kuki chate, maban hinkho a hangsan tah in pang jing utin, i-Pau Pathen in galjona nikho eipui lhung teitei uhen. Thusim ana ngai pan tau hite. Jerubbaal kisahpa Gideon le ama panpi mipi abonchauvin Harod twinah komcha a ngahmun akisem uvin ahi. Chule Midian miten jong ngahmun Moreh thinglhang koma phaicham laiya chun akisem uvin ahi. Pakaiyin Gideon henga aseijin, nalhonpi miho hi atam behseh jeng tauve. Keiman nang khutna Midian mite pe jeng jongleng, Israel te hi keima douna hung kivahchoi untin, athahat uva galjouva hung kisei uvin tin, kei josah a asei dalo diu ahi. Hiche chun tun mipi jah din kholhang samin lang hitin seipeh in, koi koi hijongle akicha behseh a akihot hot chan chu a-in lama kile kit jeng hen tin seipeh tan atile, Pakai sei bangin Gideon in patepna a aseipeh le, mihem 20,000 akinungle jeng tauvin, 10,000 bou adalha tauve. Hiche jou jong chun Pakaiyin Gideon jah a asei kit in, tun jong mipi hi atam lheh nalaije. Twikhuh phunga puisuh in hikoma chu, keiman nang dia amaho hi kapatep ding ahi tin asei kit tai. Chuin miho chu Gideon in lui dunga apuijin, Pakaiyin ajah a, uicha twi le banga aleiya twi le tho sese le bohkhuma twi chip tho sese sepkhen in ati. Hitichun Gideon in asekhen le akhutna twi sodoh a le tho mihem 300 bou ahiuvin, adangse vang chun abohkhum in achip tho uve. Hichun Pakaiyin Gideon jah a, hiche twi aleiya le tho mihem 300 le nang huhdoh ingting, Midian te chunga gal kajosah ding nahiuve, ati. Hijeh chun hiche 300 tilou Israel adangho chu Gideon in a-in lama alesol tan, chule mihem 300 ho hin neh le chah chule sumkon achoijun ngahmun a aum tauvin ahi. Hiche jan chun Pakaiyin Gideon jah a, thouvin, Midian te ngahmun delkhumin kajosah ding nahitai. Nachanga chesuh ding nakichat le nalhacha Purah puijin ngahmun khu gavelhi lhonin. Hitihin Gideon in alhacha Purah chu apuijin, melmate ngahmun pam chinchin geiya agakumsuh lhon le, Midian te le Amalek te chule nelgama chengte phaichama chun khaokhote jat aphauvin, sangong sang jeng jong twikhanglen panga nel di jat ahi. Hichun mi ni kihou angailhih lhon le, Midian mi khat in agolpa mang aseipeh ajan aman, kamangin sagol changa kisem changlhah tum khat ingahmun sung uva ahung kile lutnin ponbuh khat aseh le akipha matsah jenge ati. Agolpan ma hichu Israel te chemjam hem hat ding, Midian te chung chule sepai hijatpi chunga Pathen in Gideon gal ajosah ding ahitai ati. Hichepa mang chu ipi kiseina ahi hilchetna ajahdoh chu Gideon abohkhumin Pathen alhaijin, Israel te ngahmuna ahung kile kitnin, thouvun, Pakaiyin Midian sepaite chunga gal najosah diu ahitai, tin aseije. Hichun Gideon in amite 300 chu hop thumin ahomkhenin, mi khat cheh chu sumkon khat le meisel long khat cheh apen, asunga sallom athilpeh in, abol diu ijakai aseipeh sohkei phatnin, Gideon le aloite ho acheuvin, jankhang kimdonin ngahmun pamchin aphah phat uvin, Gideon le aloiten sumkon amut nun, achoiju meisel long avoh keh ule, loidang ni jong chutiman abol uvin ahi. Akhut veilamin meisel ade uvin, jetlama sumkon achoijun, ngahmun kimvela chun ama ama panmun cheh a apangun, Pakai le Gideon din chemjam panun tin asam tauvin ahi. Gideon sepaiten sumkon amutmut laiseuvin Pakaiyin melma sepaite chu khat le khat akisattosah in, Zarethan lam jonin ajamun, Beth-shittah gei, Tabbath kom Abel Meholah geijin ajam uvin ahi. Hichun Naphtali le Asher phung chule Manasseh phung bahte miho akoudoh in Midian te adelpeh uvin ahi. Ephraim gamsung thinglhanga cheng jouse Gideon in agakousah in, amaho ahung kitolsah un Jordan lui le Beth-barah geijin vadung jouse atingtan un Midian te galkai sah louvin asat sat jeng tauvin ahi. Chuin Midian haosa teni Oreb le Zeeb amanun, Oreb songpi phunga chun Oreb athatnun, Zeeb changphola Zeeb athat uvin, chule Midian te nung adalpeh un Jordan gal niso lama Gideon kom geijin Oreb le Zeeb luchang teni chu ahin polut uvin ahi. Chujouvin Gideon le amite 300 chu Jordan lui ahung galkai uvin, achol lheh vang u chun melmate nung adeldel nalai uvin ahi. Gideon in Nobah le Jotbihah solam lamlen ajuijin Midian te sepai chu phulou helouvin adalkhumin athat ngamin ahi. Chule Midian te leng teni Zebah le Zalmunna amanin athat lhon tan ahi. Hiche nikho chun Gideon lamkaina in Amalek mite le Midian mite chu ana jo uvin Israel te chu achamlen kit tauvin ahi. Israel ten Midian mite ajo phat uvin, Israel chaten Gideon jah a, "Nang le natu nachate kachung uva leng chang tauvin, Midian mite khutna kona neihuhdoh u ahitai," ati uve. Ahinlah Gideon in, "Kei hing kachapa hile, nachung uva leng chang ponge, ajeh chu naleng diu Pakai bou ahi," tin Israel chate chu aseipeh tan ahi. Hiche thusima kona eihon jong ijil diuva deium chu Pathen in Gideon apanpi a mihem 300 bouvin nam lentah mihem chujat le manchah chujat jona apeh thei le, eihon jong tam le lhom manchah hoi le hoilou thu a galjou ding ihipouvin, Pathen lunglhaina mite le apanpi ihiuva hile galjona inei diu ahi ti hi imudoh uvin ahi. Chule Gideon leng dinga atep u chun aman, "Kei hing ting kachapa hijongleng, nangho chunga leng chang lhon ponge, nalengpau Pakai ahibouve," ati. Thucheng hi eiho dia jong thuman tamtah ahin, eiho jong imalam jouse a, alen hihen, aneo hihen, lamkai hihen lang milham hijongle, hiche tobang thu hi mang thei utin seithei jing leuhen, Kuki nampi machalna inei diu ahi ti hi tahsanna le kinepna lentah aumin ahi.